Parski, vous savez, nou finn touzour dir ki li inportan ki nou idantifie si enn zelev pe gagn bann difikilte kan li pe aprann alekol. E a se moman la, nou, nou realize ki nou bizin azout dan le sistem de lekol bann support teachers. Le support teachers est une personne ki forme pou la remediasion. Alor, si zame nou aprann, nou trouv enn zelev ki pe gagn difikilte konpran enn topic, ou pe gagn difikilte konpran enn konsep, e alor, le support teacher servi bann metod diferan pou esey fer lelev konpran. E a se moman la, lelev napa perdi e li pa akimil bann, kouma nou apel, bann learning deficits. Li pa les bann problem vinn pli grav. Alor la, nou ti deza ena enn support teacher par lekol. Set ane si, nou finn rekrit, nou pe rekrit 235 adisionel. Alor, nou le ranforsi dan lekol sa personel ki la pou la remediasion. Me an plis de tou sa, nou pe asire ki kan lanfan al lekol, avek led de holistic teachers, li kapav vreman devlop tou so bann talan. Dayer, azordi, la, ou trouve ki kan ou gid enn anfan korekteman, zot kapav fer bann mervey. Alor, tou sa, nou pran an sarz e nou pe asire pou le moman la ke lelev gagn tou bann posibilite alekol, devlop so bann talan artistik, aprann la natasion, fer enn aktivite fizik e anmemtan gagn bann ansegnan ki pou la pou ed li idantifie e devlop so bann talan. Nou finn koz osi lor la dijitalizasion, le nimerik ki pe pran le desi dan le sekter de ledikasion, kapav donn nou enn tipe plis de ransegnman. Ou kone, depi kelke zane deza, nou finn introdwir dan lezekol primer le Early Digital Learning. Le Early Digital Learning Program, li permet a bann zenn itiliz bann outi nimerik e servi zot tablet alekol, travay, fer zot devwar ladsi. E alor la, nou pe osi vinn avek enn formasion pou bann ansegnan. La, kom o final, o kour denn konferans o Commonwealth, nou finn gagn le soutien du Commonwealth of Learning pou bann kour, pou bann profeser, pou ki zot devlop zot bann pedagozi pou le teaching online. E madam la minis, kouma finn dir, ki pe rekrit 230? Non, se pa vre. Fo pa dir ki ena enn bes dan la performans de zelev. Ena sertin zelev ki pa fer le nivo, se vre, me nou pe vinn avek sa pou ed bann zanfan la ki zot pa gagn problem. Mo pa pou dir ki ena enn bes partou, ou ena bann zanfan kelkefwa ki ena bann difikilte, nou pe esey ede. Se program la, inn koumanse il y a 2 ans de cela, e la, 2 ou 3 ans de cela, e la, nou pe ranforsi le sistem. Si bann zanfan extended program, se bann zanfan ki finn ariv o segonder, kouma oparavan, bann zelev ki ti dan pre-VEC. Sa bann zanfan la pa'nn gagn sa soutien ki bann lezot zanfan pe gagne o primer aster. Me nou pe vinn avek le fortified learning environment, nou pe vinn avek boukou de soutien adisionel pou sa bann zanfan la, ena enn fasilitater ki swiv zot alekol. Biensir, avek la fermetir de zekol, Covid, finn ena enpe difikilte. Me nou pa pou bes lebra. Nou lide se kwa? Donn bann posibilite a sa bann zanfan. Nou vinn avek plizier bann pathways ki nou finn kree. Nou le asire ki sak anfan ki vinn alekol, kan li sorti di sistem, li ena bann konpetans voulu pou li kapav kontigne et prodiktif e kontribie dan lasosiete. Bien, la, nou ena bann parkour ki nou finn etabli, ki enn zelev ki apre so extended program, li kapav al MITD, li kapav al ITET, li kapav kontigne dan Politeknik. Lasemenn dernier, Politeknik St Lucia finn fer so graduation ceremony. Ena bann zelev ki pa ti fer tre, tre bien dan lepase, me ki finn ale, ki finn swiv bann kour, ki finn fer zot diplom, ki pe koumans zot prop antrepriz. E ki pa neseserman bann zanfan ki sorti dan bann milie tre, tre eze. Me nou pe fer, nou pe kree. Azordi, ena boukou de posibilite pou bann zenn. Apre l'extended program, zot kapav swa kontigne dan zot lekol, swa zot kapav zwenn MITD, swa zot kapav al Politeknik, ena tout enn panopli de parkour ki zot kapav. Pou bann paran? Non, pou zot diriz zot zanfan. Me dabitid, alekol, biensir, fini dir bann la, e nou ena tout enn seri de program ki pe fer a latele, partou, pou explik o paran ki bann posibilite pou bann zanfan. Se pa nouvo, lane dernier, nou ena bann batch ki finn ale. Pou nou.